Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia gurée geutanyoe bersama, yaitu ayah, dan juga gurée-gurée laén nyang na di sinoe. Ayah, meunoe na neumeuceukeut nyang bahwa kadang-kadang ureuëng manusia nyoe geupeubuet salat lagée biasa, dan juga hareuem dan riba teutap nyan nyang geulakukan geupajoh. Siban keuterkaitan antara keudua nyan, ayah? Peu kheueh salat nyang geupeubuet nyan geuteurimong lé Allah, ataupun salat-salat nyang geupeubuet nyan teutap dosa jih meugleh, ayah? Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyangkut antara dosa dan kebaikan. Nyoe dah teupeue peue nilai. Jadi, neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Soe nyang beuramal kebaikan, walau sebesar biji sawi, kecil, akan kalon apabila nyan beutôi-beutôi kebaikan. Dan soe nyang berbuat kejahatan walaupun sedikit akan teukalon mandum, neupeukalon lé Allah, neupeuleumah. Nyan secara asal droe lagée nyan. Keucuali barô hana lé neupeuleumah, ka neutôb lé Allah. Ka mastur neutôb. Nyang buat teumasi neutôb dosa ngon istighfar, ngon taubat. Arti jih mandum berpengaruh, katanya. Cuma, menghapus pahala nyoe persis lagée ureuëng mutang ngon maté. Keunan mutang ngon maté. Sidroe ureuëng wasi na, utang na. Nyan ka meukoh-koh dah nyan. Koh utang bak wasi kan. Di saat jai utang, han seb ngon wasi, teutap meuteudeh utang kan. Keuleubuk kan teuhapus wasi. Pakon? Buet utang. Pakon hana tinggai sapeue lé? Han seb keu utang. Dalam hal kebaikan lagée nyan cit. Nyoe peureuseh meunoe, lagée ureuëng geumita harta riba, harta hareuem. Nyan bak peubuet nyan dek na dosa. Ha. Dek na dosa. Oleh nyan ureuëng dari harta hareuem nyan geumeuseudeukah. Nyang pasti leubeh le tinggai ngon geumeuseudeukah. Nyan dek teuboh. Oleh nyan nyang seudeukah nyan pih hanjeuet geuseudeukah lom. Karena min aina kasabta, dari mana kamu usahakan? Bak leude pat kacok ho kamé, ila aina anfaqta. Cuman ka, buet dosa bak sisi dalam usaha. Man na gadôh keuwajéban seumayang? Hana cit. Ka teukeudi jih geupeubuet geuseumayang tan, dua pue dosa. Dosa tan seumayang lom. Dosa peubuet dosa jih, dosa tan seumayang. Tateukeudi na geupeubuet seumayang seb syarat sah dan rukon, ka tinggai, ka glah keuwajéban seumayang. Cuman masalah berpahala, makbul di sisi Allah, nyan nyang ubé buet keudeh bak Allah. Ha. Karena nyang harapan dalam setiap taibadat beuneuterimong lé Allah. Teutapi na ibadat hana teurimong lé Allah. Mai tanyoe nyang leubeh tateupeue nyang ka teutrok keudeh teuh. Ha. Jadi nyan persoalan. Bék sampai meunoe droeneuh ha, gadôh neupajoh riba, bék neuseumayang, ka dua boh tamah lom, nyan hanjeuet meunan ka salah lom. Kadang-kadang ngon seumayang-seumayang nyan jih-jih gadôh. Karena di saat berfungsi sembahyang, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bak paih geuseumayang, jih-jih gadôh. Persis lagée bunoe, gara-gara bak geujak seumayang sunat, wajéb-wajéb na dudoe. Seumaken toe, hai gohlom trok dalam bak kaki limong ilée meuli. Lé ideh bak kaki limong, dan trok dalam. Ka jeuet. Kemudian bak kaki limong, ketimbang bak kaki limong that.